Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni minggu ta sadarion ima minggu kuasimodo geniniti. Songon poso-poso na imbaru tubuh sada Petrus 2 ayat 2. Topik marparange di bagasan hati uron. Marende mahita buku ende nomor 10 ayat sada roditolu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na imbaru tubuh, disusu na denggan naso mangasi, asalam ganda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani, puji hamu madebata, hagogo otai, olopon hamu madebata, ni si Jakob, haleluya. Martangi yang mahita, oleh Tuhan debata para sirohana sumurung, dido hatamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuha sangapon, sai parohai mahami, asa unduk hami tulomo ni roham, jalahot hami diha porseaon nature, asa toktong makirim diha heheon, doho dia sangapon sugut, silehono mutu akana porsea diho. Amen.
patik ni debata di minggu sadarion ima sian Yesaya 42 ayat 6. Au Jahoba naman jouho marhite-hite hati goran jala au manogu tangamu seramotakku doho jala lehonokku doho bahen bangso perjanjian bahen panondang di aka parbegu atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaho na hombar tepatikmi amin. Marende buku ende nomor 183 ayat sada rodi 2. Potima dosata diadopani debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopana sana adong paruhum natigor namanguhumi jolma manusia narodo hami tujulum manopoti dosa nami akanahu ulahami marhitesian pangalausion nami di patikmu ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai nang sian pakatayon nami nasodure ro dipangoloyon nami dihisap-isap ni rohanami natama situtudoho nahuhum hami alani dosa nami i alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i asima roham dihami ale debata nami pardenggan basa jala para siroha doho alani anak hak holongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sese sama dosa nami saluhutna jala suruh matondi parbadia tu rohan nami be asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami Tuhan uluan nasora sudah na pinar bagam di akan na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Ai dang adong imbarni i, ai saluhudo pardosa, jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe piktor, binahen di basa-basa, marhite sian asini rohana, hinorhoni panobosion, na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habangsa para sian marhite-hite, haporseon di mudarna, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Di minggu sadarion imana ni enet sian pasalmen 133 ayat sada rodi tolu tajahama marsikat sorin ende hananako sian si David idama dengan nai do sonang nai molotung pungu saundulan akan namaraha marangi. Songon nambur ni Hermon nama baor tu aka dolo Sion IDC do di parbaga Jahoba pasu-pasu hangoluan saat rodi saleleng-lelengna ima saatna martua do akana tumangihon hatani debata jalana upeopsa amin. Marende buku ende 656. Tindakon ma haporseotai songon na hina tindakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama ruguna suatu dosa natu mo palangit do tanah au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabean si Anton di parbadia andorang sohabubuhan idot tuata na tumon na bernit di panghuman ni selatus
nama terpajar dari bana dia pinasila na tua tu banatoru dengan namula mangulu dia di patuluhon nama itu surgo lahundul siamun di bata jauba amanai pargogo nasa tu dosani disimai bana pai mamula sogo tuta ditoni perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nabadia do dia sesa do dia tain naman mulak mangulu sugut daging nyala nong mate do dia ngula nar sora sudah amin. Kor pungguan lansia diuduti kor ama agape.
peserta di mingguan 1 April 2024. Patjolo dagdag nasoran di basa-basa suata do sadadak nana di keluarga Boyke sianipar inan boru situmora sadadak nana boru nadiar Kamis 4 April 2024 inganan nasida di Kampung Malaka Kelurahan Muncul Manangwi Opat di keluarga Jansen W. Halowo inang boru tasoid sada dana boru nadiari Jumat 20 siang Maret 2024 inganan nasida di Komplek Depen Blok KK nomor 16 RT 004 RW 01 Sadak Kelurahan Harjamukti Kecamatan Cimanggis Depok Wing 12 Tikting Paduaon Nanaeng Marbagas Tikting Paduaon Naik Manjalo Pasu-Pasu Pabagas Sonma Saudut Situmoran anak ni Amang Maro Situmoran Nahinan Tubuni Inan Dotmian Borusinaga Ruas ni HKBP Palipi Mogang Resort Palipi Sian Buta Terminal Mogang Samosir Dohot Orwana Epi Risma Tua Borusinaga Boruni Amang Muler Sinaga Nahinan Tubuni Inan Tinut Boru Napitupulu Ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Cian Huta Jalan Gang Nangka RT 00 Sada RW 00 Kelapa 2 Wetan Kecamatan Ciracas Manakwi 5 Pamasuk-masuon di Patupa hari Senin 8 April 2024 di HKBP Palipi Mogang Resort Palipi Titik Paturuhon Patamiangan Wik hari Selasa sia April 2024 Masot Majolo Patamiangan Wik Sada Sahatu Wik 12 Domu tu perayaan Idul Fitri masuk Mamuse Somanang Somal di hari Selasa 16 April 2024 di gereja Doho di live streaming masuk pukul 10 siang Wik nama Jawi Ima Ruas Wik Tolu Tikting Pau Paton Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu Pakeheon Don Pasca Sekolah Minggu Dohon Pra Remaja Sekolah Minggu Dohon Pra Remaja Sadarion Minggu 7 April 2024 di Patupa Dopat Mingguon Gabungan Domutu Pesta Puncak Pakeheon Dakdana Sekolah Minggu Dohon Pra Remaja masuk pukul 7 WIB Palimahon Dewan Diakoni Seksi Sosial Taboan ma di Tangianta akar ruas Nihuriana di Bagasan Parsaito Songo 6 Tarsurat Diktik Tingta Paunopon Panitia Tahun Okumena Inklusif Garing Pesta Gotilon Garing HUT HKBP Cibubur ke-45 tahun 2024 Hari Sabtu 6 April 2024 Nasalku Nunga di Patupa Huria Marite Panitia Pesta Gotilon Pasahanton Bantuan Sosial Sembako tu warga sekitar lingkungan gereja RW 007 Na Yatim Piatu Godangna Ono Pulu Halak Papituhon Tupa Tuha Peruan Operasional Huria Hari Minggu 14 April 2024 Patupaon ni Huriado Papungu Tupak Bain Tuha Peruan Operasional Huria Siganu Bulan di Bagasan Amplop Tapasan Masian Lasli Roha Somon Parbue ni Hapor Seota Pawanuon Patidion Nabadia Hari Minggu 14 April 2024 di Parmingguan pukul 10 WIB Patuponi Huriado Patidion Nabadia Tuaka Poso-Poso Yanakon di Ruas ni Huriata Marguru Natoras di hari Jumat 12 April 2024 masuk pukul 10 onom WIB Maringanan di konsistori Pasiaon Sumbangan Sian Ruas Tadalodo Sumbangan Sian Ruas di Huriata Keluarga Situa O Utapea Inan Borsitorus Wik Sian Ima air minum mineral 30 dus Pit gelas di acara
sedistrik Walu DKI Jakarta. Ombartu program kerja ni Huria tahun 2024. Marhitek tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria. Asa tapasahat be mapelean tahun tu Huria. Manang tu situa wik nabe. Nomor rekening Bank BCA onom 280 siap pitu opat sada atas nama HKBP Resok Cibubur guar ni ruas nang pasahaton pelean tahun periode Januari 1 pitu April 2024 tajahama di warta jemaat doho di mading gereja pasapulu sadaun ruas namoding nunga maruju ngolu sahala ruas ni Huriata ima Amang Ramses Pasaribu Manang Opung Joshua Doli umur 66 tahun hinabaluo ni Inang Ramla Boru Nenggolan ingana nasida di Jalan Haji Baim RT 004 RW 006 lapangan tembak Manangwi Onom moding na di hari Kamis 4 April 2024 tu udean di hari Sabtu 6 April 2024 di TPU Pondok Rangon. Acara marningo ruas ni Hurian na moding. Jonjong mahita saluna. Ujung pardalanan ni ngolu ni Dongata. Dongataon laos paingoton hita do sude nang hitape di sadatiki tong dosongon nasida ikon moding. Alani i Toktong mahita marpakirimon na mangulu saleleng di Portibion jalasay hobas manang sadiaripe hita lau manadikon tanoon taingot mahata ni tuhata di pangukapon 14 ayat 10b martua ma akana mate di bagasan Tuhani olat nion tutu di doktor dii masohot ma nasida sian parukilon nasida Aina mangihut matu nasida niula nasidai. Tabuan masude keluarga nang si solhot. Nati nadikon ni dongata nang jumolo modingi. Asa anggiat matu hata na mangapuli nasida. Alani i martangiang mahita di bagasan rohatabe. Mari de mahita. So
Sia sadarion aka tikting namangiut bui mata jahana adong di warta jemaat mauleate. Kor wik pitu diuduti wik 12.
Palende hut papungupelean sadaa sadabik. Tuna
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata dihita di minggu Quasimodo geniti. Imana tarsurat di surat parjolo na sinurat di si Johannes. Bidusada ayat sada sahatu ayat 10 diuduti tu bidudua ayat sada sahatu ayat 2 hujahahomma dihita. Na adong sian mulana nahu bege hami na ni idani mata nami nahu panoknoti hami jalan na jinaman ni tangan nami taringot tu hata hangoluani naung gabe patardo hangoluani nung ngahuidahami gabe huhati dakon jala hubaritaho kami tuhamu hangoluan nasa leleng nai naung adong hian diadopan niamai gabe dipapatar tuhami nahuida jala hubege hami ido binaritahon nang tuhamu asam marparsaoran nang hamurap dohot tami tu amai dohot tu anakna Yesus Kristus do parsaoratai ubain na husuratok kami hatao tuhamu asa gok halalas ni rohamuna oddo barita na hubege hami sian ibana gabe binaritahor tuhamu panodang do di mata dang adong di bagasan ibana manang ahan na holom molo tadok nang saur hita tu ibana hu taulaon na holom pargabus do hita dang siulah hasitonga kita alay molo taparangihon hati uron songon ibana na di bagasan na tiur saur do hita sama hita jala dipayos mudar ni Jesus anak na ido hita sian nasa dosa molo tadok nasuadong dosata tapa oto-oto do dirita jaladang di bagasan hita asitongani molo tatopoti akadosata haposad do ibana jala bonar manisa dosata jala payasok kita sian nasa hageduhon molo tadok naso mardusa hita pargebus do ibana tabahen jaladang di bagasan hita anggo hatana ali aka anaha ubain husurat hot tuhamu asa unang mardusa hamu mulutung adong na mardusa adong do pangodiata tuamai ima Yesus Kristus partigori ibana do pardingganan pasaihon akadosata alai dada holan dosata tung doho do dosa ni sadok portibion ido yanggo sa ni turbuki hamo kadongan marho sama jauh satokin ala se gejang turbuki jadi aladang be masa ni lau pemilu ate boy ma huputik sada padokan ni salah satu calon presiden Siti ima bapak Praroro tahe Prabowo te adong do di do ibana hata naman do omonomon ada yang tahu artinya omong kosong atau fiksi seolah-olah itu dikarang-karang dang tikosi dang sitong ninna alay boydo taputikon lau madokon bahwa itu adalah berita yang tidak benar. Alay molotikos do batadok ma berita nasitong doi dang ngomong-ngomong nih kanido nuaing. Wah sama ikon huputik kilau mamuka taringot tu pamaritaon ni berita nauli di bagasan turpukon. Kalau ada sesuatu yang tidak kita lihat tetapi sampai ke telinga kita, kemudian kita pun merespon orang yang menjadi lawan bicara kita dengan mengatakan, patakas joeda, lae, ati nasotutudo pei, ala da kuida,
Maul do petar jalo rohaku. Apalagi na mandoki jut mandok hata gabus tornin nama tong. Kanido nuaing. Tetapi Yohanes dalam nas ini yang disimpulkan berdasarkan penelitian bahwa dia adalah yang menuliskan nas ini. Begitu juga yang menuliskan Injil Yohanes 1-3 Yohanes do buku pangukapon los diduk iba nama di ayat 2 di ayat 3 nahuida jalahu begi hami berarti kasate amanginang itu bukan nomon-nomon wingok ma sada peristiwa ditikina libur kenaikan semester hami di Sekolah Tinggi Teologi STT HKBP Pematang Siatar. Tiki adong mana marujung ngolu sahalak. Unang majuku baritaho nate. Ati na iseo na no pedi pudi-pudi ne. Jadi parjulo matong di telepon tuau beritahon. Alai dang sian keluarga ni namodingon. Songon naso malamanginang molo adong namoding pitoratok dokan hita pabuahon. Asa unang sanga halak isarana dang marnida HP. Asa hatop halak lau manikir. Ati tung hatop dikubur. Laus pitor hatop mahita majalo barita. Laus dohok mamanikir. Jadi ala ni burjuni rohaku ma. Ala didok ngamoding dongata. Isi mai margato-gatorok madongaki. Asa di bagaimana manu jami tahun sen YouTube pati. Dungi ngapa ditanuaing di Medan. Ngamoding be imanain na kan najulu dang adong WA group ditiki zaman nami SMS kebanyak nina datong kan kirim kebanyak kirim matongon nalan ngahubain grup nami sastambuk Sola Gracia guarna jadi ngapitur kirim kebanyak ke Sola Gracia tim bahwa telah meninggal dunia ma Jona togator baningom ma ngatangis-tangis halak mar telepon tua margati-gati sa pelu jauh hirana suhu mau disi alai topu mah dong barita sebenarnya yang meninggal bukan dia bapaknya nyain nak bah asai boto kamu hirana lau mabain berita hoax ma au si tiki HP halak ngatangis-tangis ujungna mar telepon mamusina naung tangis-tangisi enggak dia rupanya yang meninggal enggak jadi inak matokan jadi nanaing dohonokku di siang manginang memang naik komana dohita au babuai gawi parsiajan na arga matong dia usah diri secara pribadi kalau berita itu belum jelas ikon patak kasumai aso nang rarat tu barbar lusung bahasa tu barbar lusung sada guarni huta do onate di ujung-ujung yang mungkin berita akan sulit sampai ke tempat itu gawe di bae matudos-tudos sa tu barbar lusung ima hatai sa tu nuaing nanaung tabigi. Sekarang kita bukan mau mendengarkan berita hoax itu lagi. Yang mau kita dengarkan ternyata Yohanes dia sudah mendengar ngahubeki haminina nu ngahuida om manana yang si berita hono nakanaro dota kana madohoti parmingguon secara live streaming mungkin keterbatasan tenaga karena sudah tua manang namar sait majaga namar sait saya sah mabarita naulion dang behata fiksi ini bukan lagi cerita dongeng ini bukan lagi cerita omon-omon tetapi ini adalah cerita nyata yang mau diberitakan itu bukan hanya sebatas bahwa pada mulanya adalah firman nina dang itap nii aledohonon nama firman itu telah menjadi arte daging manusia pai majo anu doi dia saplopak doi mul disada Yohanes ate memang ringgas-ringgas do parcibu buron majah kitab ale olo salah jadi ditiki mana di baritahon isi do nanaing dohonon na disi yaitu Kristus Yesus ido barita nauli jadi dang holan sibi tangi honon dang holan nason alai doh madison na mga tusi jala makapursiai di bata nong marsuru anak na Kristus Jesus nong mana di baritahon si Yohanes buasay ko baritahonon na dang nanong tarsar barita na uli masa-masaon mamukas yan minggu pas molo marsi jalangan anon di pitu ni gereja manang tuang ni gereja hita boy dodohonota selama pasca dang nasala dope satu na
minggu rogate. Taingok mai. Adorang so mamasuhi kita tu minggu hana naik nih Tuhan Yesus. Kan itu na parpudi. Taringok tu pangulon ni Yesus. Baru itu non rojam sada tu par guru malua. Hamu akadongan nahina holongan. Berita yang kita dengar ini adalah berita yang membuat kita bersuka cita. Karena apa? Banyak agama di dunia ini. Dia ingin memberitakan. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan. Jala holom di atas lungi. Dungi mangariap-riap matod dini di bata di atas ni akka aek. Saya fokus amanginang dengan kata tarulang matanoi. Adorang sodidok di ayat tolu jadi mahona tiur. Apa yang mau kita perhatikan di sini? Bumi belum berbentuk dan kosong. Tidak ada keteraturan. Alai dung adong mahatiuron di topa Tuhani. Los di sido adong na jelas. Gabe berbentuk maibana. Boy ma teratur mamukasian panopaon arina parjolo satu ari paonopon dungi beristirahat pada hari yang ketujuh. Semua serba teratur. Ingat amanginang, siapa yang tidak hidup teratur atau patok nomor sahid. Baik secara jasmani dan rohaninya. Ise naholo isarana meoleol taringo tuha porsiona si pataringgas si patadaong marpanobo. Awas, hati-hati. Marpanobo dotong taringo tu pangajaran nyon tu yanakon. Ido kan? Marpanobo ay zaman waing daku boto na gudangan nate video na beredar. Neng muruk main natay tu amatay dengi. Kenapa lama pulang pak? Inna kan? Saya may di bay nama tanah video di sorot di bana dilian hepeng tu tanah. Oh ya nggak apa-apa lain kali pak. Jangan lama-lama pulang. Inna kan? Itu kan video na parbudion. Baru ya udah sekali lagi jalan itabay mo se. Oke pak nggak apa-apa bapak lama pulang. Yang penting bawa uang ina mo se. Jadi boy do hirahata na gire-gire na so adong dasorna. Kalau kita tidak hidup di dalam keteraturan maka tidak ada kekonsistenan di dalam kehidupan ini. Ikon teratur dotong. Molo teratur halak marminggu teratur doi haporsionna. Molo ditangihon. Ay belum tentu rak marminggu sarupa haporsionna. Kan idunuaing. Olo do rak marminggu di son. Dangalana so diat tu si mana jamitai ala bahasa Batak. Ala memang asing na diulau ni mana diudulan. Jangan lupa ya nanti kita kongko inamuse. Manang nongki. Di mana kita nongki inamuse. HP padita marjamita di son. Isarana. Itu ketidakteraturan. Tetapi ketika Allah mengatakan jadi mahona tiur ada sesuatu yang berubah. Semuanya serba teratur. Itu yang diharapkan molo naing di bagasan hati uro kita. Mulak mamuse tutur pukon. Hombar tu topik minggu tanakin molo tajaha. Nah di jahaon inang situa tanakin marparange di bagasan hati uron. Harus ada keteraturan namang inang. Seperti yang dikatakan dalam nas ini. Odo barita nahu bege hamisian ibana. Panudang do di bata. Dang adong di bagasan ibana. Manang ahana hulum ninna. Tidak ada kegelapan. Kata terang menutupi kegelapan. Bukan berarti kegelapan sedang merajalela untuk sembunyi. Bukan di situ. Tapi dia melenyapkan. Itu kata menutupi. Jadi anak yang sidohonon nah. Molo adong di sada punguan, sada pesibuan hati uron marguna doon tu 10 halak. 3 halak tahe nado korni wek. Wek pitu do tahe 7-Eleven inna. 3 halak tahe nama do ti korwekon. Marsi berengan. Wek 12 adong 3 halak. 100 mate. Kurang lebih itu kan molo sanga adong sahalak nama buan panodang yang mempengaruhi kegelapan na malas-malasi ngabui be holan 10 halak pe si buan hati uron di 100 halaki ipi molo adong 100 dangi ido iku boy do tong iba nama buan panodang tua kahumaliang na alay molo sanga ma si buan haholomon manang hagolapon mabain makorodusa. Alaya dong na tiuri boy dumit tobi binain ni hati uron
nama cemet meti. Mararga situ tu doi jala di parar Tuhan doi. Lau mabahen hati urun tumpah rumah tanggaon. Orang yang hidup di dalam terang, dia akan tahu untuk hidup berjalan bersama dan hidup bersama. Boy dorap mardalan tapi belum tentu hidup bersama. Songon dia mahira-hirai. Boy do songon isarana rap keluar doa matai do inatai marminggu alayasing garejana. Boy do masai, boy do masai. HP molo sinukun gereja do amang ingokan gereja di dia di saan di gereja dia pokoknya gereja syakala balaba-laba mak enak kan. Nah dia mai pokoknya dari sani sotung hona hitan nokan lau mangatoi doktrin nihala. Tetapi alangkah baiknya mari bersama-sama songon nakin nanong sinodangan ni Psalmen 133 ayat sada 1 hita hidup rukun bersama. Boy dosa keluarga hiado mengkubasi di logo boti asing do ugamu ni natai asing ugamu ni amatai ditikin nalaho mardonga saripe ya nakonna bingung sebingung-bingungnya. Adong do di huria tau muse songoni songon nakin do koni rap do borha sejabuna alayasing gerejana. Iya nakonna boha gabe berdampak tua kaya nakonna ma. Iya nakon bingung. HP nang tarpasu-pasu maya nakonna sude muse maun tuha KBP. Alai alamang yutton sada na asing sian HKBP gabe boha ma nang terdaftar kaya nakonna nang gosada di HKBP. Ujung naga besi di khusus mak. Di sini dia letak. Mari berjalan bersama dan hidup bersama. Boleh kita diterangi oleh firman Tuhan. Boleh. Kita tidak mengatakan hanya HKBP yang benar. Tapi perlu ada satu yang mengalah untuk terjalin hidup bersama. Kalau hanya satu yang mau diunggulkan. Agu taheli sama rumah tangga. Olah saya masuk ke surga. Ina roh masih mata. Ikorabdo. Idot namar parange di bagasan hati uron. Dakia masai molo adong hati uron 5 halak dijabui hola sada na hona sodangan dakia masai sude dapotan hati uron. Karena itu marparange di bagasak hati uron na didok diturbukon iko buido rap hita manogihon sada do lan na asing dakia tiur manang napanodang dibain di toruni meja dakia masai. Dakia isarana dibuat magobar. Tamu tuh teh gobar. Selimut. Dungi dipasang malilin dipamasuk matu gobari. Sotong dipraktek ke kamu. Ona tutungan non cibuburon. Alai boy doi gabi mabuan hati uron molo dibayar digijang di meja. Ido naing dohonon na asamar parange. Sadok di dokter pukom muse molo tadok nang sahor hita tu ibana huhut taulahon na holom pargebus dohita dang siulah hasit tonga kita. Kita tidak bisa mengatakan apa yang tanpa ini adalah orang-orang yang baik. Kita tidak bisa memastikan apa yang kita lihat ini adalah orang-orang jahat. Karena itu dikatakan don't judge the book from the cover Nina. Jangan nilai orang, jangan hukumi orang dengan cara-cara kita yang hanya tampak dari luar saja. Adong dui setabi dia akan ringgas mengirim renungan ala ausadai. Ringgas ibana mengirim renungan tepu mamasa namasa. Ape asing sian renungan ni pangalahona. Jadi halakna di bagasan hati uron. Ikon marparange situ tumay bana di bagasan hati uron. Hidup si Johannes Hobar tuturbukon dia pakai kata anak-anak yang kukasih dalam bahasa Indonesia. Alia ka anaha ubay nusura to tuhamu asa unang mardusa hamu molotung adong na mardusa adong pangodiata tua may ima Jesus Kristus partigori ibana nama buah kita tu hati uron. Dia yang melenyapkan kegelapan. Dia yang membuat semuanya jelas. Dia yang membuat kita semuanya diselamatkan. Dia yang membuat jalan-jalan kita terarah. Supaya kita tahu yang mana dosa yang pernah kita lakukan. Yang mana yang perlu kita tinggalkan. Ubenari dok. Molo tahapusi do. Ibana do na dibaritaon dibarita na ulion. Di som mananaing dohonota.
bahwa kita pun akan menyadari dosa kita. Karena kita, Tuhan itu disalibkan dan mati, dikuburkan. Alani hita doi. Molo tungpe di dok songon idang nalo manguhumi taringo tuson jami taon. Tetapi kita mau disadarkan. Molo dung taboto akadusata, taboto mamangukuhon, taboto mapaturehon. Tidak hanya sekedar tahu kesalahannya tapi tidak bertobat. Adong nan maboto isarana ngadi dokter. Pak, Bapak udah kena infeksi paru-paru. Bapak merokok ya, enak kan? Ngamar batu bina mari sapi. Jadi daku boto si etek namang banjeraur deh. Jadi pitor do imana matuin atana. Mae dangulo be marisap. Ngadi dok dokter nakini ko bertobat tahun ini kan. Riko dolan pengakuan. Tahu. Olaro misalnya martadang situ lingkungan manangyakon. Marisap ibana ijo lae inamuse. Ijo amang situan nami sigaretinin na. May bana. Tor di jalo mamuse. Dilian na. Nasihato muse itu namar sahit. Jadi di soma diuji. Pengakuan itu harus sebanding dengan bagaimana kita mau mengubah diri kita yang sebenarnya. Mari ubah dirimu mulai dari dirimu. Unang paksa halak berubah molohita dan berubah. Ido na rumikot gabi hati uron. Unang ataratar tabuan hati uron api dison hulum. Ikon torang do dison tiur do dison. Baru boy hita mabuan hati uron. Tuak kahumaliang ta. Taparangi homai. Pos roha dang holan sebatas natabegion. Ale ikon tahanguluhon barita nauli. Amin martangia kita. Jahuba di bata ama nami na marhabangsa di banua gijang moliate Tuhan diasi do tolong ni roham nama dongani hami di parsaoran nami di parminggon nami o Tuhan ali Tuhan nong masihol do hami manangihon barita nauli sayang gia matanak jalamian hatami di roha pikiran nami ganup akan naung di hati dakon ni si Johannes dot akka halak Kristen natutu sayang gia marbungaram nai tarlu mobi nanang di baritahon akka parbarita nauli di parminggon sadarion dilihat portibion gabi mian mai tahanguluhom mai uhangulo kami mai ala hodo huito kami ima panodang na tutu manodangi hami akka pardusa na di bagasan haholomon ali Tuhan rap hami mangalapit tangan mangido pasu-pasu na siyako alanang dilehoko pasu-pasu di basa-basa ko dana buru tu keluarga ni amang boy kesihani par inang buru situ morang dohot tu keluarga ni amang jansen we haloho inang buru utasoit na dina di basa-basa ko sa dana buru sayang gia matuhan ibur magodang danaki dilehoko hai pason tu natorasna mengajari anakon mardongan hatam nabadiai ali di bata amanami dilehoko do sirokap nitor di diaka ianakomu naposo bulung los di bagasan no baso Tuhan naing majalo pasu-pasu pabagas soma saudut situ morang doho oroanna epiris matua buru sinaga ali Tuhan dinalaw majalo pasu-pasu parbuga somanasida di hari Senin 8 April 2024 di HKBP Palipi Mogang Resort Palipi di Patiur Hosalu na ulawnot Tuhan di hari Marsogut di Tikibor hat nasida Tuhan mardungan hai pason sian dua namion tu samosir los di Tikimula penondung sipul ulon nasidai tu inganan na maragam nang tuhutan namio Tuhan sayang gia ma di bagasan hai pason tiur ulaw ni mardalan las rohanami martaba aka keluarga Kristen di Sadok Portibion ali di bata amanami nalungud do rohanami di bagasan tikyo Tuhan di namarhabot ni roha keluarga Pasaribu inang buru nenggolan di nanang marujung ngolu salak ruas ama sian kuriaon ima amang Ramses Pasaribu opu Joshua duli ali Tuhan say apuli marohan na marsak nagali alani hamatiani ima inang boru nenggolan opu Joshua boru
dot sude pinoparnan ng keluarga pasaribu ng keluarga nenggolan. Asangya di tada nasida Tuhan sakap na dunumenggan di parnguluan nasida. Paingot kami manangya kon nasida. Ali di batama nami ng kegiatan na masa diari sadariope Tuhan. Paluwas dana marlas ni roha lo patupahon parheheon manang paskan ni sekolah minggu. Los di padomu donuaing Tuhan. Ima pesta puncak parheon dana sekolah minggu do pra remaja sayang giak ma Tuhan akan nanong di parsejari nasida boy gabe bohal nasida di partodion nasida ali di batama nami nang neng masa ma pertangyangan remaja do napo sebulung punguan lansia dewan diakonia marite seksi sosial nama dulu namar sahid sayang giak ma Tuhan saluhut akka parhobas boy di bagasan hai pason tar lumo biseksi sosial nama dulo dohot manangya ko nakanamar sahiti hutangnya ko kami maakanamar sahit amang M damani amang I gultom narap di ruang ICU nuaing Gloria ujung opung Kevin Duli manang amang P aruan Briel boru tabunan inang silaban boru hutas oit inang nenggolan boru sinaga, inang siahaan boru tobing. Maradu sude Tuhan naso huguari hamipe. Atitung adong keluarga nami na di bagasan parsahiton. Pos rohan nami Tuhan ditangyang nami. Hodo na mga leon hamamalum. Soluk mahay saron tu pamatang nasida. Parguguam mo Tuhan akan namarsahiti. Pati urom mo rohan ang pikiran na. Asa diingot mangidodohot kumustua do pamu. Songoni nang akka keluarga na majaga leon hai pason ali Tuhan de batama nami suang songoni rapot na naong diulahon parjulu sahali di kepanitian tahun oikumene inklusif pesta gotilon ulang tahun ni Huriam sayang giak ma Tuhan wingot kami akan nanang hurapotok kami I asa boy tarulahok kami tarlumobi Tuhan songon parsuruan mo dihami naong gabi pasu-pasu do hakabe peci buburon tu akka humaliang nami tarlumobi tu akka ianakon na sopot somarama somarina ima akka na dihumaliang nami naso parugamo Kristen manang naso ruas ni hakabe peci bubur sayang giak matuhan taruli akka dongan nami I Tuhan asa dingok nasida manangya ko kami nang hami manangya ko nasida ali de batama nami mandok moliate do hami molo adong ruas ni Huriam na pasahaton pilihan na dohot akka hamulation na sayang giak matuhan martaba-taba akka pasu-pasu na pinasahapmu tu akka keluarga na pasahaton ni sayang giak matuhan wingot tami gabi siti rumah na sida tu akka humaliang na ali di batama nami songonima acara family gathering pangulan nagog tikido keluarga nanong masa jaladinggan mardalan saluna marguna may lapayon partodion nami Tuhan semangat nabi akka parbarita nauli ali di batama nami nang wingot tami pasu-pasum na maragam di leoko hay paso ng gajang ni umur tu akka na marulang tahun dohot na marulang tahun pardongan saripion iho ma akka rumah tangga di bagasan holong nang dami siyako lehon habisuon tu hami ganuk marsada-sada huwingot hami Tuhan laho mangetong mamilangi akka pasu-pasum nang hujalo kami udut las ni rohan hami Tuhan om matang yang nami marhiti anakmu Kristus Yesus ipalo kami martanya kami tuho amin tapasa mapeleata maredehita sian buku di nomor 720. Totoo mo ingoti
tatangya koma piliata martangi yang mahita. Ali di bata amanamina di benua gijang, hodo haroroan ni salut sileo-leo na dinggan, dot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilihomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalan ramoti. Asaho para siya kami pilihanon, pati bulhon harajamu, di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami gudang ni sileho-leho mitu hami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon ma damina tutotim. Amin.